L'expédition, écrit par Stéphane Servan, illustré par Audrey Spiry et édité par Thierry Magnier. Je suis née sur la terre, avec sur mes lèvres encore le goût du sel du ventre de ma mère, et dans mes oreilles le souffle du chant de mon père. C'est peut-être pour ça que même si je savais à peine marcher, je voulais déjà naviguer. Toute petite, je regardais la ligne droite de l'horizon. Je rêvais d'îles secrètes, de trésors cachés. Et je me disais, un jour j'irai là-bas, un jour j'irai voir ce qu'il y a de l'autre côté. Patiemment, j'ai construit mon embarcation. Avec 4 bouts de bois, 2 bouts de ficelle et une coquille de noix. Mes parents savaient que rien ne pouvait me retenir sur ce petit bout de terre. Alors, vaillamment, ils m'ont aidée. Le jour où j'ai largué les amarres, ils m'ont donné le courage, la force et le sourire, la meilleure des armes, la plus brillante des épées. En avant toutes! J'ai longé les côtes. J'ai tracé vers le large. Avec la liberté pour seul maître et le soleil pour unique boussole. J'étais joyeuse, comme mon père me l'avait appris. Je chantais. Bientôt, j'ai traversé les tempêtes. J'ai affronté des monstres marins qui venaient de très loin, du plus profond des océans, celui qu'on porte en soi. Comme ma mère, je n'ai jamais baissé les bras. Sur ma route, j'ai aidé des marins égarés. J'ai été secourue. J'ai trouvé refuge dans des ports, dans des brins inconnus. J'ai fait la fière. J'ai joué au dé. Je me suis battue. J'ai aimé. J'ai perdu. J'ai gagné. Pour conserver ma liberté, souvent j'ai bataillé. Avec mon courage, ma force et mon sourire pour seule épée. Plus loin, plus loin! Un matin sur le pont, j'ai serré un enfant contre mon cœur de pirate. Et dans ses yeux, il y avait tout l'or de l'horizon. Comme moi, il rêvait déjà d'îles secrètes, de trésors cachés, de savoir ce qui se trouvait là-bas. La nuit venue, je pensais à mon père, à ma mère, mon île d'enfance depuis longtemps disparue. Et je chantais à mon petit. La chanson que j'avais apprise, le chant de l'océan, qui dit que rien ne disparaît vraiment. J'ai écumé les mers, j'ai tatoué mon corps, mes joues, mes bras, d'amour et de cicatrices, de blessures et de joie. J'ai poursuivi mes rêves,
et l'horizon sans cesse. En avant, en avant. J'ai vieilli. Mon enfant a grandi et l'horizon toujours plus proche était toujours aussi lointain. Le voyage a duré des semaines, des mois, des années. Ce matin, j'ai vu la terre au loin. Un minuscule lopin, un point, presque rien. Fatiguée, je me suis étendue sur la plage. J'ai demandé à mon petit devenu grand, « Est-ce qu'on est arrivé? Est-ce le bout de l'horizon ?» Mon enfant n'a rien dit. Il m'a tenu la main. Il a chanté pour moi la chanson des marins. Alors j'ai su que j'avais trouvé ce que je cherchais. Mon île secrète, mon trésor caché. Ce n'était pas l'horizon, c'était le voyage que j'avais accompli. Mes parents, mes amours, mon enfant. Mon enfant. Aujourd'hui, je te donne ce bateau, à peine 4 bouts de bois, 2 bouts de ficelle et une coquille de noix. Et voici ma force, mon courage et mon sourire, la plus brillante des épées. Va, mon enfant, parce que nous sommes des pirates. L'expédition ne fait que commencer. Va, mon enfant, cherche toujours ta liberté.